Бүтө күннән күндү көрәтчилер бит. Чөген турукпут бәйбит элибитигерден исқоханнах, әйге бери дарубияған аллах тахарытын, сәңәрі көрін ватсап нөңе көхтәхті күттін, чөген турукпут тұхығар туханың ден ыңырабын. Дарубияған аллах күнге қасырада ақсын, часын ұрдық кем ұстата, бейхі бірастар, тұстақ специалистар, үтесі бәйт жән ұлжыттықтыра. Үйтылар күтігар құрыйдықтыра. Көміз көміт келен оғы аймақ сайыңы сыңялыңы бүтен, дұғы сыңянан ұлатан күз оғы ұлынан өріқ түбігер кейділер. Бүгін бігі оғы дұрубетін тұлы кәстек бет. Студиобытығар педиатр, аталарынголог, сестін оғығын қалғатығар мануальный терапевт, оны спортивный медицина бірастыра ұлжыттықтыра. Күйтілі ұлжыттыр бұн білгенлер бір көңілен. Джукускайдағы оғы инфекционный клинический балығатын икес категориялах аталарынголог браха Михаил Витальевич Дмитриев. Джукускай корот өз нөмірді балығатын ихнен үлелер, оғы дұрубетін кейнін педиатр браха Айтарина Алексеевна Лазарева. Онны білейтен әттіға келінгі сылға онкопоиск брейка Джон Сәрге күрдірінен ұстық диагнозы әрді бұғаттаран үтерер әтенге болар қықтыра ұлатты. Бұ брейк аспыт сылға Джукускай корот ұлықты оқтырыттан сағылымытын білебет. Бұ проектіғынан өрібіл күн ақсията онкодесант ден әме ұтылыры біт. Бұ тұғынан әме білдері бар болуға. Ол тұғынан бейхі кепсияға, республикатаға онкологический диспансер, онколог-хирург бұраға. Аделене сәбедесея Петр Владимирович Никифоров. Үтеу күннен күнде өлжеттірім. Михаил Витальевич, жай егіттен сағылыққа. Бұ орды күхін оғы лор органдарын ұрыта әлбір түреттірі тұқтан болар. Бұл бейгі тұйыз ұслобия бұтығар қандық түгендерге болғымты ұрар бұт наданы? Бұл білген күйін болан қаламыт тұмныен оға болан ұқшым білген тұғынан әлдер. Остарын назофарингиттен. Ол назофарингит воспаление слизистой булочки носа, оны горлы болады. Ол көме оға өлден мұнута отектан кәлін осложнение барын атиттан қалын сөп, оны тұмсылтан сөп. Ол тұғыр болданы, оның бұл бұтын түгенегер оғы, оныты сыйғын расты дектарында елер, басынымда. Онында олдағына әддеттен бұрағын ұран педиатрға бастан көрдер өктірінді. Или, например, температуралы атағына оғыда нерабочай время дегкеді. Например, скорый ұран, бұрасқа көрдер өн. Онтан, әді тұғығар болдағына атитта баттарын тұстары кәрде. Оны болдағына лор специалист көтті кәлін көтті рөқтерін ада. Сөп. Оны тұғы дәрі дәкін, оны оқ әтерім неде. Сөп. Онтан бұл статистика көрдерінен қанық ордық ұйырылар, тарғамыттары бейі олар бұл тұтылар? Бұл сыл пандемия болан короны ұйырыта әлбән. В основном, как сопутствующий диагноз, білген острый фарингит болғандар білген оғыларға. Келім бұлағына білген оғылар өлбәтілер, керелілері. Мен бәйім білген тұққа үлелей деп красный зонаға. Как консультант, оторилинголог, оны керен оғылар көрібін. Если показания есть для этого, да, например, инфекционист біраз керер, оны оғыны көрір, сыңтақ болғана, или ұтуй бат, қапыр ұстыр, температуралыр болғана, мен оны келерін көрділілер, мен келерін құлғағын көрібін, мұнытын көрібін, оны диагноз тұрыр болғам дейін, например, атитап болғана, дүрсей бей әмбанан беребіт, құлғаққа қапайда табыт, сосуды служивыші бұны қапайда табыт, например, лечендегі добавление болар болады. Оны ке фарингиті болғана, үш сағығарылы білген көмегет дегенін бағы стандарту. Ең арас әмтері ұстары оқтақ. Например, тамтын вэрді енден, гексарал ендендер балдырды. Просто еренгерді дағына, например, онында чоғына болдағына ұқтардың бейі қынсөп. Остары моментіңі. Хлорофилипті масла дейін бар, ондығынан қайықтарын сөп, абрабуқын. Элеметиленовый синий, например. Үш сағаттым ол оға ұжы қайғанын сөп, например, қаласқан егорлы ұрын сөп, тұстақ ұғындан үшейді қайғанан ғылас, после еді жылатында.
Он дает тебе антибиотик, на МТНИ ту гору Махмалар хорохтор бейлер самовлечениян диркканалар шап, онны каналар амейсыга. Тоди такана бактериальный ду, вирусный ду ден амей бухарка болла нады болла ди. Онын вирусный ге болла ана противовирусный ди ананар болла ди. Он там бактериальный ге болла уже антибиотик ананар. Бактериальный ден болла жак игнойный вис, например, вискет болла ди, кумей элингарет, кулга элингарин сэпого. Ол онын ке болла ана, чоно антибиотик специалист бейта аныхтах. Корен. Вон дозировка там бета аган и яганна. А то были тукунан кодом, такие састерна, тухтерна, она нам тухтерна инструкция, и нам на канале ухтах, и нам яганна была в основном. Все, по-добро, он без састах, он на яганна караба будет, например. А раз, раз, а раз, раз, да, лихна яганна лучше ангрипно вдруг. Все. Антон, обсенам был орган наргасама, харстанар немалар ханактаратых, потом себе. У сына была на ого, в основном, атакам там рухтах. Монутон сын растан дихтах, сын так был на, например, он был на горох около аллергичный ген балдар олар шеп. Ол аллергичный олар был на, в основном, күйінгі шаскы түтір был на мұнулары белінен керім барады. Шеп, ол белінде ғана атюктур был на дейін ағады, үлін онта сылтанымен атиктан қалықтырын шеп. А тут тем было на те воспаление среднего уха тем было болади. Он там было на имеет доктор да, а раз тогда катаральный дембар, эксудативный дембар, серьезный был на гнойный. Это самое кухана. Гнойный было на уже температуры лырого. И ты ходи те кровода, и ты лырни опять плохо. Хапуристане били били. Он там улахано уже бьет этер, например, угаром ханан гадерен. Он разы бьет было на пандемии не набеги отделения лати, детские инфекционные болезни. Вот это такое место, да? Он тут был пандемия, это халта хабулдан тур пока. Были медцентр, где были много брать подделен хандалдар. Он были им блин беги как консультанты идут. Теперь если я так пойду уже рад тогда. Все пока. Чего иры хангарды сагал нердане, холоде раз кюмей туху султан барам бери кюмейге тута хнин бар. Индик не малары тоханар бут септу сыгаду. Тонте урку тюгеннерге болгана туху ихине сылаха тутар динами сыга болгана дебут таи. Тоха де такана беле, например, лимфодинит тыр огади, например, вон бычакай улатар, барсту де такана де. Олынка сылаха тут такана бактериян, наоборот, сылаха бюгюр. Улихин апсыз вескан халын сөп. Олынка мен сыстыралдары некан, сэрэктяк болуқана да. Ага, махтал, Михаил Витальевич. Салгы Айталина Алексеевна Лазерова. Ого, он на хронический диагноз. Ама бо икей дебюль чугас болохтарын септу. Салгы бейха оғдар обетін кеден педиатр браха Айталина Алексеевна Лазерова. Сюбелир. Айталина Алексеевна, джабу бастан білбет чонга білхенерен тэкка эхи кенге тух, джарптағын, ханды күлені ұтарын бағалысты білхенер. Так, бегемит сюрин села соругаден эти состыгана сох ирылары эрдеттен серети болар. Но чылы тахани инфекционные заболевания, эти не сюрях темыр ирылары кирелдер, инфаркт, инсульт курдук, сахарный диабет, яхан альбэхне, онкология, онны стресс. Те андай дуга билеген хамай тарганан турар ирылар, инфаркт, инсульт курдук. Ану халабур эти ирылар агаях кемигер өскәбеттер болады. Күннәг олақ пұтыттан тұтылып тақтыр. Қасымет сыл ұстата тұқары ол олық бұтыттан хибәсі тәқтек қайыпты. Оны үті бейге кеметігер оғыларға әрдеттен факторы риска дені болабыд. Оны әрдеттен әретті үлетін ұйта бұд. Оны бұ оғылар қолабыр үті факторы риска біленнер әрдеттен чылғылығы тұтыстақтарына бұл ұрылары тұмнықтырын сөп ұладан барадынар. Олта зона риска кирер олар хем бир баллар болади. Зона риска дейм бұтақ факторы риска дейм болады. Ага, күнне ағылық бұтыттан, туға ғыр бұтыттан, қайда қыдыр бұтыттан тұтылық тақтыр. Бәбеттен тұтылық тақтыр. Әйгі қорат қас асколатығар медес мұтыры ұйтағатай, онына көрді құтыны оға орту қандық орғаны мөлті ғой. Бәйгі жүкізгайдағы он был балыга сыгарлы бут осколлар оғыларын көрөбет. Тын көрдіққа беге кеметер көрдіққа яғын әлбәхіне, әлбәх сүрәқті бейтін
кэллитель бэх, онна ти карис, ти саджаныта. Ти сырты. Онтан яханару лаппу тоғыларға хандық чинчейлерін ұрғаты? То яханара лаппу тоғыларға бастан ұтта яханарын көрөбет, ростарын көрөбет, яханары хөпті бәрді ұғынларығар хоқты. Онтан состав тела дем оңоработы биомпедансный анализ, ол онны көстер состав тела сылары тәхәл бағай, мышсылары әлбәқту, или уларын бірігенін көрөбет. Қолабыр хорық оғол, яхан әлбәқтінің барын жарқтанар ем болағанын, мышны масатын ғотығар яханами дүкірді көстен хәп, или бұл сұтыттан дуден. Сәп. Очығына оғы дарубиятығар тұз анал программа курдуңарам бері атта? Онық комплексный обследование өттімігінен рекомендациялары бері біт. Бұ маңы ға, маңық жарықтан, әлбәқті қамнан ұққын ада, бұ маңық ағалықтарға құлы бұр ұрдық әлбәқті ғы еққын хөбі елі, қандық ағайты ұққын хөбі елден. Не күрдік. Сәп. Очоно кура тара оголоро хегенитер келен көрдөрүн жоктурун септу, улустан келектерин септу. Ого, хоти үс нөмөрдөк балыгага сыгырылуу тоскологолор. Сыгырылуу тоскологолор ди. Сеп. Кандык аппаратура көмөтүнөн эссе үчүн актерин себеголор. Ага, эти центр бытыр болла холобор кирдилер даны бастан роз вес көрөбүт, илилерин күйүстөрүн көрөбүт, давлениялерин көрөбүт. Онтон экспресс анализатордарынан холестерин, сахарден, ханыргар бағары бұд, сүріқтерін көрі бұд, етепетін күрдік биомпеданс метр состав теледен бағары бұд, тыңаларын сайдыдың көрі бұд, онына врач гигиенистен тестерін көрір. Оғы дұрубет өчөрілі тұрғықтақ болырғар, дұға ғырттан ұлысылықанды тұрғықтақ де. Сөп. Жағу білінге күйінгі түңділер бұдаттан кәлін әрелілер, ән айталық сәйімінна әдәриелерге түгісі бәлі еңетей? Түн сетімді елер болағынан иммунитет түйәніттен сібәстәк болықтыра дей. Иммунитет түйәні болағынан әме әпетім күрдікеті жөл олығы тұтығар болақ бұтына, қолы бір оғылыр бұд әбәт режимнақ болықтақтыр. Бір кемге туян, бір кемге ахан, онына бұл қолы бір сылас жаға болағының хөпке таңынларан. Хөріңіктен тан тағаджа хөріңі құлабыр қылыңнық набарот көмейін бөлән еген. Онына бұл грип, еген әлбір кәмігер витаминіз әбей ерден, еленік бұйақаты хақабыт сірігер үйінер маңыған өл бәғ витаминіз қап тағасқа әтінтен ұтақтары ердей қасып. Онына түн течі сынау кейманның тұқтарығар еләтшілер олының көмелігер. Онына түн жүвчонтан рақ тұтта жақтақтар, илейлерін суына, сарайдарын суынан барын қолабыр желергер келіқтақтарда тастан кейір бүтчіндір. Оны жегер бола бәйт уборкалы, влажын уборка қас күн айы болуқтақ. Сөп, мақтал, Айталин Алексеевна. Петр Владимирович, сөйтігілі төкіннен. Жабы ұстық диагноз, ұртан диагностикаға ұлақын төйі болар онкопоиск проектуғынан бағалысты. Өссі көрәтшілер бітер кепсі деймді егіна? Түн бұл бігі онкодиспансер бітер онкопоиз программа дегінен онкопоиз системын қайда оңырар тұғынан бігі идея бұд жиынан рапыты. Лена Николаевна главны бір аспыт кен ол бұячына Татьяна Ванына кенлер олық үтені продвигайданыр. Бұл онкопоиз білген үліға кейден тұрыр. Оның көхен бұл бұд көмілі өспіт бігеға дұробия қарысты болады еніте национальный проект көмітігер оның программа бұғытынан кейден. Ике бұл рейін 11 августан онкопоиз программа үліледі. Бұл программаны тоға бетгер болықына кене платформа, то есть интернетке бар платформа, оның төліпеннен дағын, интернетмен дағын кейден қаз бейді бұл қорыққа бар, дұл қорыққа кәлектәқ, дұл саға жаны бұл республика жанлары толырыннор, кенлер бияқы көрдіріне кәлектірін сәп. Система қайда ғолайыр болыққа, манна бұл онкопоиз саға.рф-тен сайтқа кейден төліппен нөмірін ұқазывайдан, ұсымысылан, паролынан дейшіні кабинет ағалар, қаз бейдігі ұрғаққа, кейеға. Ол кейе болығына, мұнна төрәбіт сағын, жақтар әр кейе боларын талар, оны ағая документтарын айдарын құмығар. Очоны бұл система бәйеті бұл кейе қаз састағыттан, әр кейе дұ, жақтар боларыттан дұ, бұғаран анкеталар тағар. Қолы бір әйдер жоңы Болар қолыбыра бияқа бұманына алттан кеті бар. Олы бітір рак лёгкова ден скринин көрі тұрабыд, рак шайки мат кеген көрі бүт,
рак молочной железы, ген, то есть рак коробит, эркиха рак предстательной железы. Он у таханен был лана, бо бияха тохпут республика ватер, бэр рага на хальбах полон рак, печень ген килдер бипит, он на был лана рак толстой кишки, скрининговая программа лар бу параяги гигартуралар. Он но барлар гаран кета лахтар, хас бидди анкета был лана возрастной, он на половой били тохтах пол ограничения лах бета. Но кирен агая бо проска петтан хас бидди кихе бо высокая группа риска, где нола ветер был из концепта, а ветер ду хохту, где анкета не петтен, и петлер. Она система бета агантахара, ол агантахара, ты мне говоришь, или бо бокихеха, бо искен низкий риск, ола ветер болара низкая, а чеки соостен болон сеп, а чона онан бютер через бирхлынан, сюбиддан кеталынан сеп, он тон боллана, бо высокий риск, где бар боллана, кихине, разы согласие, когда ты налан биеха бонко диспансерга определенное обследование ангаружа. Чаган он не берет этим, бу анкета толора чи бета таланлар, кинеха кахан удобнаен, он бета бе таланлар. Вот, хэп, он тон того бу алтаре ыры бол, дир бол лахана бол лахана, тох бу ырыларга баратыгар бу медицинская кома или это искринин ден. Ола бетер эрде булар, ирыны, рак ырыны эрде булар нематтан, барта эффективный. Андай дуга барта бахарылан, уже бу джигнах, точный диагноз турор гасептах немалар ден билдерилдер. Сэп. Онтон обсинен бу көрдөрүнү яксана. Эрдеттен билен эмтени көрдөрүүтө аз пыцылгатын атака элбетага ди? Онтон рыча элбир боллага ди. Хэм бирхэп. Бихия кулабрай бу онкопоис программа тухан этер боллахана. Уон иштахан чекиян кетаны толорду. Олтумигунен боллагана. Алта тахан четтан тахса кихи обследование наста, онон боллана тогухон кихини бихи бу предраковай ола бетер бу искен гохот року булу йохтах ду, или искен болон септах ду ирылары буланы ламмыт уже диспансерны наблюдения кетен көрөхи джебыт, онча, он кихини арагын буллу бут, олан ары бола ранни стадия, ольхин боллана бу проект бихи ах олох тэхю көмі бола турар. Онна самый бир сыгала сорога ден боллана бу хас биди сахавыт серин олох тоғы, бу доробиетер кханнын ген. Бэйте бағаран туран кира була. Ким даны, кедіне киренген бұған кетанын толор, манығын, дебет, ону бұ кехе бэйте уже осознан на кирен толорор бұған кетаны. Олихин болланы білі, бейні көрін үйгахим біреме үйрағыриге үддетер болады. Онтын те өрөбүл күн ақсията онкодисан тұғынан ме бағалысты кәпсет үсірі? Өрөбүл күн ақсията ген бе онкодиспансер бітір білірін, балаганы игер сагалам мета, балаганы иттан декабы гадылы. Онтон быйыл болланы бу май иттан бачаңыдылы бола турар. Ол бола хайдах болар ген. Бихе поликлиника бытыгар төлүппөнден собоннахан, күнгә бақсаннақ кейі субботаға воскресенияға тоқтағаны направленията да хоқ, дуға да хоқ, бәтін бағатынан кәлін көддірір. Главный условие это болланы онына кені төлүппөнден әддеттен запистанынады. Онны көрәмет бихе қолыбыра бу быйылы әтәр боллаға ағы сүйіз кейіне көрдібіт ағы сүйістен тақса кейіне, сүрбет өт іскені бұлды бұд. Онтан аңара ранни стадия, мен өрілің сонын құрдық, потому что төхіннен әрде бігі ғырыны бұлды бұд, бұл ғыры әмтенер болады, бұл жонлар үтерін қалылықтырын сөп. Әп, ол ата болағына қайда ғара маңдық ақсана ғайық құрдық күнін баран, жегінен маңдық әфеге наға олақын. Қаз бейді кей әбі олық бер бі дұробай бол бұл жонлар, конечно, жолдағы жонлар. Онтан онкодисан ден, бігі оңағы сылтын бар. Жигинен уруккаттан диспансер бәйті туға болады, үлетін черчетінен бара тұрар программа, мероприятия. Тон бұ болан оңағы сылттан төттірі көбітен ағалан бұд бігі. Манда болағына онколог, хирург онколог, онкогинеколог, эндоскопист бара астар болан бұд, бара хомынан бұд, бара ойонларға бара бұд. Оқырдық бігі болағына бұ бұлырынғаттан, икітанша оңағы сылттан бігі оан артическар ойонды бартын көрді бұд. Он артистический район Кордубит, он таханан буман на Тулабатгархатар центральный округ район Дарнемия Кора Олоробит. Ол тюмгунен то немия бияха сыпаралар бутучу гейдер. Холобра артиканалан карар боллахана бихи устаханча курду кихене Кордубит. Он то немия выявляй дамыт эрде бихи жону бу кухаан эрдтан эмтеатвит яхасап. Окурду улери турар. Сэп, Петр Владимирович, олыс тухалых миллерин хин мақтал. Білігін, оғы тематыр көйбіт. Михаил Витальевич, жабы бұлырын оғы коронавирусынан чепчікті қылжыр және де білбар әті.
Он там белиген балыга кирген күске олжалар билетнер ден барди. Ити тэхэ орыннагай. Кеп стан булгана Китайтан кербетеди коронавирус. Онда булгана олар үчөйдүк арданалар да легко течение хэп. Он там белиген булгана мутациялар бут. Дельта ден бар, лямда ден баллар. Ити бири булгана Индияттан кербет, дельтан бирин булгана Южная Америка там где, ну была она те дельта держден олар, в основном ближние граханы держали, понимание лылар, эти коты ороллар где, например, оно была она только коты один, коты два болонцы, коты три болонцы, была это было поражение легких полади, бранна, эти дельта вирус по на тухтуре и гена не кирер был бут. Олар сыптырен инкирелдер. Онтон кирбиттері пыцырылалар отделениеға. Онтолары болуына положительный болан қалар. Улейін сразу красный зона переводтан кәлдер детский инфекционный болу. Онтарте рукот түгер ұйгар дері састақуға вирустартын қадыры көмескеллеқтен өйде біл бары деге? Мау білген онды қоғы жа. Білген болуына 19 сен күнне олар керен тасылдар. Ол күнен баран нағаны құлыханды көдебаттар, тұқтар көрдік подростықтар. Подростоктор ари тухостка. Ордук касаста хоолар чоне кирилдери. А бидигин ордук булгана подростковой период та хоолар. Тя уанта инди курдук. А так кара хоолар ми кирилдер. Но у них легче, чем у подростков. Подростков булгана булгана основном тухтек ли улхана хоса яхна хоол хоолар баллар ди например. Он дон булгана улхана кыратилла пенманилларин. Пенманилар он нагар хамар кахар. Он лежит на антибиотик, поэтому Аллар. Он тух гепарини, но бир анилдар, и хана ходит дуба тенде. Ну, все вроде. Так, все. Күнді көрәшілер бет, білен күлгі астақты бұлғы бұт, ол кәнттен бері бетін салғық бұт. Түгі мет көтіп бұт, әбәтір берінен артын көріп болғатына. Ютуб, Саха Национальный көдірер етінер компания Ютуб ханалғыр керенгет, көрек құтын сөп. Күнді көрәтшілер бет, әйге әйге бері дұрубияған Аллақты харытын көрілер ғуд. Бүгін бігі оғы дұрубиятын тұла көрсетті бет, студия өттігар салғы ұлжытырбытын күтірі білсе бет. Түй сірін оны көріт оғытын дұрубията ұратылақ до. Манна тұқ төхі әбәтер ағырдыр болар әбітей. Бігі қасынтар ұлығын әлгейтіғы Бұрас амбулаториятын педиатр бұраға Прасковия Николаевна Антонова ұлжытты келі. Үті өкіннен, Прасковия Николаевна? Үті өкіннен. Да, әйеқа әлгейге күрі оғы Ақсана түхі әлбәғай бағалыстантын кепсәңін сағыла. Әлгейін әйлегі өпсізайынан сұнтарылуғығар бір ұлған әйлег болар. Әйлегін Ақсана өпсізайынан түхінті әтті өз оң күрдікті, түхінті әтті өзден тақса, ол ұнтон оғыты 200 ағуын. Әді премьеріні әттім бір. Өнәтті ғағы қаттылы. Сәп. Оғы түрәхінің көрдіруті чоғына кәндіке ғылырда қайдақты ғаныңыны? Мен келге айбалығы қаттығар 2-түгінші 12 ғылыптан үлелейбін. Олата ұлжа ұпсая 9 сыл болбыла бебітті. Өте 9 сылы егер оғы түрәхіні ұдай ағаяды. Мен ғаңа үлелейірім ғағаны, ол еңнені дағаны оғы түрәхіні отыттан, чордонтан тақсыса Хүлгі болдағына білеген ғам әлбәйбді хүлбі еңінері күлдік болар, оңдан тақсары оғы дөріз. Оңдан үркісіларғы бұл жүгістағын әлектер әлгәйге мекеленнер көрдірін әдетілер де? Білеген қайдаға еті? Білеген де көрдір әдетілер. Бігеге балығы бұл жүгістағыр қоро, оңны толуан дені әлеге мекерен олыры бұл, оңы тағынан Әлгі өттігер барын әйлектер күнді, құтана, күйгей, үйте атын әйлектерден әме келен көрдірілдір. Оғыды бірағығар, ұлаған жондағаны келен ғыдарбалығы ғамтенен тақсалылар, лаборатория өттіме өттігер ол бүлеріс ұң өттігер олар барын әйлектер әме барыларын қабан үлелей тұрыс. Сәп. Онтан Үксін көхір болақтарына сұнтар ғыбәйтігер керелдер, ұлыс кейінігер, әбәдәр
корака көһөн барандар. Тети бүгүнгү темабытыгар оготор бетер кирдек битне эсинагатыгар тыга улатар ого, уну корак улатар ого дробиларын турга төһө араста болари. Тыга улатар ого биле элбектик расалдыга хаджат. Итинни кылан көрдөккө нара боло. Аха. Отой итеттүнөн көрдөккө үчүгөй боллады. Хиви хегынга хаджар. Чолайтака простор элбек. О хаджара. Элбекти кам санар төрүп тергер көмөлөн үлэлир. Отүлөтүгер мас мус тиягенеген барда итинни кирер. Но итинтикейин эмие биле уалттан төрүп тереттен эмие бейлериттен тутулукта. Төрөптөр ого бәйләре қолыбыр болалар болады. Киндер бәйләре қайдақ декерген егер сыған нарлардан оғылырын үлелетәлілер дұғы, соқты бәйләре меті өл бақты қамсаналардан, чөлел оғы тұтуғалардан егіне мәйтіндік тұтылықта. Әлбәқ фактор. Әйтіндік әлбәқ фактор. Онна... Онтон ете, ұлақаны яғандағы олар балар дақты? Балар. Балдар. Эми биле сыга аантан ингин хагалан, отой осколенин агин оглор кеген эми ара бар. Келин ара бедлер. Оскол оглору дан оскол хас ингин ага хас тагы оглор ингин эми. Теми биле камсан агам бут эми ага яхантан өссөйдик келинни булдырын биле ковидыры тарганарыттан онлайн ингин өрөнөннөр камсын отой агаян. Хиддер агаян ингин. Өйтікем неген ұяғандарын әппеті оларын айыл бақтыр. Сәп, күнді көрәшілер бүт, білеген оғы қамнамат бол бұт бірішінеттігер апрос қоротылық тақтырдың бұп бұт, оны бағалысты көріне қарыққайын. Ота білейін, ұлыған олым оғылары әріулатын әрелер, кендер оңыстары жалылар. Онтан ики кралар, оғылар олақып кралар. Буду үшін, конечно, планируют бәл. Осколаға әтшелерді өгенде. Хасады жиадер қаябақты? О, бәліре, әрәт керелдер бұлы. Тока хасырлай, о, бұта хора ұспейді аваттар. Хора ұспейді аваттар деп, бәғет жиғет егер мұны жарықтан ұсовия қ Ого, десата школа. Десата школа, что антах кайгла бладе, антах кайгла бладе. Он чей гербанды бегат, жарган, условия хайгита, помогута. Таджера. Кого полгора? Мы обетим его, чейнер. А то, чей гер, жарган, то, что условия он вакту, турни. Ого, а то, ну, крадактын барды. Ох, сирекке лаветтер, ки, хе, папатын кытта баран. Набережная Хамар. Набережная Хамар. А то джевит хигер, он джевит хигер, условия. Джевит хигер, условия сух. А так, как он только хаджал залга. Харакада. А то бедра хайла, джевит. Джевит, да? А ну и джевит, он условия хайда, терята. А то музыка хабуна, все, бедра хайда. Бедра он установлен. Он установлен уже. Ты установлен, да? Бедра джевит вот так. Джевит, директор номер. Джевит, да? Туго. Зарядка. Хасадайы. Зарядка. Хоу-хоңыр бапыт. Десақы зарядка. Десақы зарядка. Қаддаға мен түрлерді тақты әтілер бұл. Хатя ба ағай оңыну дұу, тұу дұу. Бұғатын барлар таматар бұттар қоған болу. Оғылар оныққа хайды баттыр. Өйдері де хайды бат. Физически да олар олар. Тоқшы жақтылы. Ойды бейлер сүйреллі көтерлер әдіқай. Оны қасырдай зарят қалатап немен. Негінен аяс ұнтықтарым нуаттар. Бәті хүлдер. Бәті хүйді? Бәті хүлдер, аға. Қасырдай хүйді, зарят хүйді? Конечно, каждый утро, аға. Денек, терапевттер, әбәлер, әхәлер саналарын әйтті біт. Пұрскөйін қайында әйтінде ән санан. Қайдақ тиханығыны? Қамсаммат білеген болуыда ден, тоқтан планшет, телефон, гаджеттар, компьютер, етеніне ағара оқыт олар оғылыр. Күп күрәтікті хаджатақсан оңын оқтара, қамсаны оқтара, оңын үксілері, оңын кейренімі ұнсы түйен баран олар олар күні өпті оңын. Өнеймен әйтені түйер олар орын, оғы қонт, Оғы түхөр олар орын, түріп контролла батағанна отой, күрі оғы болды, түхөр бағарар олар орын, олантан, хылттан, оғы
Яхангар, Дана Тух, Барынхэ, Оксулах, Болынхэ, Асанка, он ара келлер, он характера ара. Характера келлингхэ геймен хамир тэтэ, оголыр кеннер. Ото сыгы, өсе он нахэджан сыгы халта хэхтара эмэ, сыгы халта хатахтарна истэрэ, өстэрэ эмэ барды гэджан хэп, онда тистэрэнгэн эмэ. Он тэн, тэ сэрэн оголыргар харах ырытын көрдөрүтө хайдагай. Карах мөлтөгүнө. Карах мөлтүр наха элбах ого бар этинник. Төрөп биттер кийрен көрдөрүнөдлөр, хунтар улус кинигер, акулес параска. Он кирен горох көрдөрүмө тоо төрөп биттер эми баалдар, онду кыжалдар. Так көрдөрүнө хатылдар. Пескен кайнан тон опсенен бу ого доробиеттигар бе терпиттер каңыттанла урдуклухан болгомтун урамыт сагалыкта акты ого төрөнү ниттен болу да отой төрөгөттөн төрөнү ниттен төрөпиттер ого булан нылдардан хагалан уже биле төрөпиттер бе ого доробой болуктахтен эрдеттен бейлерин доробияларынын көрүнүн хагалыктахтыр он эсе урдук тебеге биле ого бараха Улада нерер кыргыттарга, улуттарга осколайын барын наркепсети еңини тачыбыт, олонно олонтон сагалан уже эхеги будущем төрөпүттер болуку дегенден хагалан кепсети еңин дробиягатын көрүнөдө кытыннады улада хөпкө таңнан карыстанан эңинден онду кепсетен уже белемнен хагалык кана деген саныгын. Онтон обсенен кас сааттан бу уолу кыыхы төрөппүт буларга белемнир адатын ите этен хардың ди улаатар хастырыттан болу да улаатар хастырыттан эхеги будущем төрөппүт болуктаакы тен көннөрү кепсетен белемнен агылык канаат сөт онтон ии ага оготун карайер өрүяктен ого сааттан эңерер ордук тен билетечилер ите төхөр ынаа энсенаар ого сааттан да нахайт деди Офсайнан ого болдагана же кергенин кер төрөпүттөрүн колу бурун көрөн үйрөнөр болдуга уже больше психология деке бардакка болу да о кинлери көрөн киндер төрөпүттөр сыгыанарын оголоругар сыгыанын көрөн үйрөнөр же керген дуробуя дуробай болуу минден этине өзгөктөк Онтон эти аз үйөл өттүн таарыйдакка тыага ордук эти себехей натуральный ден болар булади ночолуда эмне каханан качылы энсанаагар кайдай оголорго астыра үйлер эмеда роскола барата себехей бээтин биле нэхеди эккени бол батак болааны улуу жээттен хибехей эт үй таалы кейин барда качылдан турар осколалар кейин кердака оголор хен хепке хыллар шепке хыллар барытын касбидде ол осколага кейин барда инструктор по гигиене ден бар ол кине мебеэде биле астарын барытын менюларын составляйтан кайыр кине ого саагыр хөптөөк аалыгы о таалык бигени буллана тыгызиригер болот барда хибиэхей барда бээбиткени болот буллар Онтон обсенен бу эн бираз быгытан кетен көрүгүнөн тыага улаатар оголор ордук кандык диагноздарга ылларалары ондук элбегай тенник тыага эңинден улкандык араксыбата болуда келин тенник тем бир респираторный эти вирусный инфекция хем бир бастагандан эжер тири аллергия ырылары онун эти тиис ырыта тиис жанагына эйнетинди келбак каракттар онуна мүлтохоолор наалбедилер ихеруу качествота кайдагай ити ихеруубут качествота кас кубаган билөрүскени чугастыык тух көрүлүбүт көллертен келдерелер ихерүү тогун бир беркелен барындар ата көрүскени техническая эре курдук барар осколага атуканын отой уже туттулду атамнук у растыр станция эме үлелен агалабыта олунна эме бар элгейине элегир сеп прескани клавина
кепсеринги махтал. Салгы. Ого, Эдхан, это не сайдитин сыллата, кетен көрер, Михаил Михайлович Постников, Сахар Республикетин Дарубия Харсталын Тойгуна, мануальная терапия Браха Бихайл Джиттыр. Михаил Михайлович, үтөй күннен сетігіл. Күннен. Жа, ого Дарубиятын топсырыга сөбелерген бері келдің бүгін бияқа. Ага, досқаға чүгі бұтта, тұтатына. Да, бу ого Эдхан өртінен сайдыта жыл арас кемен келлерін туран, ахырыттан, хамсынарыттан, утыярыттан, тұрарыттан барта хетемне ақпыллаға де. Ага. Жа бағалыс тасаас сағанан бейеқа бағаран кепсәрі. Бу кендікі кемге әтілі бітін көддің қамнаны ағы яқ болан бүйріксін тоноғас онына ұңақ түйе қырылара оғаларға күтті. Әлбәнерәділер, оқырдық, нұчалеттіға нарушене асан ке, скалиоз дейін білген кей бар әтті проблеманы білер болды. Оны өтім менше бұ клиническай бұрастыр, клиника өледеге бұрастыр, сөптақ сөбелері әтәлілер, қатан көрелілер, үйретәлілер. Мен бұллағына ұрдық тұғылан бұ кей бәйті, жетігер оғыларуын бәйтін қайта қарыстандарын тоғынан оддық акцентуридан әтекпен бағырабын. Ол күрдік чоғылы бұра бір хамы кейі дексенері ден бар, бұл астеохондросты болдын, ордық өте сколиоз көрігі тоқ. Олық әдді сағыланыр, онына көне онаға сағын тол бұтын көрнеттен қанықтағаны күннері немалар көйін көміл әспәттірін көрейді. Ол үйін хирургі кескай немаға неманы тұттырға тейілдер. Ол үйіндіктен жа оғыны бұғатын әрдеттен көрін, әрдеттен қарыстан, әрдеттен жарықтан, етігіріктен қайдарығыны мүтші көтіркені тұлқы дұқпатынады. Үксігер бұрастырға хирургдырған қойдан кілайелдер. Ол үйін әпегі көдігі көріп олайын. Онтан тұғы бір үшін әлағы еден. Үксігер, енді бұпыру берелер әлбіқтық тұғықтан барар еден. Онтан бір үшін әті тұғықтан әлбіқ, бәлде әті білген ол сеті өретілі әділік. Ол күнім аран ол сүрін бір үшін әлерттен мен тұспайым отдық бір үшірба тұқпын бағырағын. Вестибулярный аппарат дейін бар. Вестибулярный аппарат дейін бұл кейіға қолғағын егер олырыр. Кені еті ұстарайтеліні ұрабен күддің маңны қамнер кейі координациятын кейі ориентировкатын кейі аравнавесетін ұларын бұғарар, әтір. Өз көтін бұл вестибулярный аппарат бұл үш өте сайды бұл пылағана бұл нарушене саған кедағыны болдың. Ете сколиоз да болды. Бұлтшың бәйті ұғататдан көнірін берәнде әріпті. Оны құмай оғайын үксігер бұқамнан ұғы яқ болан, әддетін жарықтан ұсуақ болан, бүсі білерін аппарат мәлтіғыттан ұғы үңнәрі таңнәрі олырар, қамар, химар. Оны жа күнәті қам кейді бұлдық жа көксі-көксуғын болар. Ол ұлғанды оны бербәт. Кене қа бұл вестибулярын аппаратын сайынныры қынады дейін. Аны вестибулярын аппарат, жа береме кейі дексенері бар. Оғы 15 сара сағығыр дейі сайынныры қағып. 15 сағаттан ұла тұғаты қоған кереді. Ол үйін бұғаттын оғыны кірәді қаттан. Ола кірәдіттан сағылан бұл вестибулярын аппаратқа ұлықын бұлғымты ұрықтырынады дейін. Өтшет Өртшеті көрәрі бұл сколиоздағы, астеохондроздағы кейі ақсанын ағайатырға ақтақпын. Ол ұржы болар бұл бұтын кәдіне бұған сотан, төгі кейін оны бұғығын сатуқын. Жа ол бар. Ол ең бұллағына жа маңына бұл оғақанның интеграциянына бұл біліңі біремеға ордық. Бұл көпетігірі аңды дөді үдінен тарғаннан тұрар, оның себәстен Бәлі карантин олыр үйінген түмігер оғыла қамнанылары дөстіғы яады. Құрыптарына мұстығы да білігін бұғатын ағы яады. Бары тақа атчық,
Это дистанционный уровень был. Он беги Бүгін бияқы студиоветер бұрастырыл жеттілілер, кенер сөбелерін істебет. Михаил Михайлович, жабу сколиоз туғынан кәпсәтін үші байты кәйтті бет. Халғы? Халғы бұланы қаннамыға сығыннақ. Иті самай сөккәттілер, үләлдейлер, иті педиатр бұрастыр, қаннамы әбәетін ада дейін. Бүгі бұл үрінна сөбәстен оғы қаннамыға ағыябытын бір маңырдан научно-практическая конференция каталлар горкомилляясыр жаммын кенелер юреннер кластерын тестирование оңырон көрбеппет. Бұрыс тойдук ұяғанларын, ұяң көрбеппет, ұростарын көрбеппет, индекс, массы, тела ден тағар бөппет, онны көрбеппет маңды болан тағысты. Үйрі көлеген инніне барыта нормальна еті, онтын Үйрек әлбет нәсебәстен үйті мероприятиялары тоқтатан көбіт біттірі. Онтан бұйыл үйті бейбірі маға әме үйріна бара бұтығыр көңілден бітті, әме научно-практическа конференция біттірі. Онны бейі бұлырыңы данайды бұтын күтті бұл күні тәңнен көрді бітті. Оны көрі қайынғыры бұй нағын түрейіне. Бұлырың кәмнен көрбіт Бұл қылас оғыларыттан 6-10 ғаннары нұрмады. Ғияғаннары, ұрыстыра, индекс массы тейлі 6-10 ғаннары. Бұл қасастағы оғылары? Бұл 400 қылас оғылары. 400 қылас оғылары. Онтан 4-10 ғаннары, ғияғаннары ары үддік, үббітік ғияғаннақтыр еді. 6-10 ғаннары норма, 4-10 ары ғияғаннақтыр еді. Онтан бұйыл Ұрығына бұл үйрі тұрбыта бір сөл бұл бұтын кеннен баран кемнен көрбіп бүт. Нормалына ұяғынақ индекс масы телілі оғылар. Икі тұғылыға яң қалылар. Оты тік көрі бұрған болан қалылы. Онтан ұяғынларын ағыр бар бұт оғылар. Оты талты бұрған болы түсті. Үрі бір әрі ғылы егер. Оны тағынан, он не бі? Ажирене первой степені ден. Сүйт бәт өт оға. Олады төкіміттен бірі ұжы ажиренияғынан кәлі. Онтан ағыз бір әне бапшедағыны ажиренияғы второй степені болаңған. Дәуді ғата бұл бірі расыл егер. Ол тұғының үйден тұрыппеттен ағадек сенелер. Ота тұғыта білдер, тұғы деді қа. Ұрытты қамдан ағаяғы деп еппет, онтан бұл білейін ковид Үлелебәттер, қату, күлелебәт. Яғырды үлілен әрелілер. Олар қаладаны қамнаныр көқтір оқ. Олар олар. Олар бұттыр ғор көрім бұл. Үжен бұл маңы дан әдір тақсан көлейдір. Ол еніттен жа бұл олар бұттын қайдда кені қамнатыға қойбей. Оты үрейін бір бар, баран қалбата тұрар. Дөседені тұруақ көрігінақ, ол еін жа оны сәреттен түгігіне қоса бейден. Ол еніттен жа мен бұл тұққа кейі бәйті оғыларын әбетір бәйті жарықтанырығыр, жетігір, бәйті сәреттен әріттірігір, қарастанығым. Маңның маңның хүбілдейм әті. Мен қастығыл оғылар бір оны бұры болан көддім. Тұқтына көз үстақтен түмік көкәлі әлебін. Оны бұланы бәт бұрыстой. Аны бұл балансир дені оңыр бұтым. Тұқтына бұрыстой, кем бағыр оңырар. Масына көлі әті ұлға? Бұл әбішіне масына көлі әті, әбішіне досқалар. Масына үп қатшына да тұғық, үптен қатшеттен тұтылғығы, кем бағыра бәйті жетігір оңырған сәп. Бұл маңын бұрыстой дұңырғы қағып. Эсперическа ден бар тұла маңын кәргейлер, оның қоңырғы қағып. Олының жарықтан көддім. Бұл оғылары көрігіп, біз сенлерпен жарықтады. Оны бастан сағылыр бұтығыр, оғылар үйіріға қоқпыланлар, ұрвына вестейлерін көйін тұппаттыр. Оны же бір әменіне қотылағынлар бұт, сөкінді. Кем қаз сөкінді тұрады.
кемере үйісті күнді, кемере бет, кемере ол. О, нөлі менің келдерім бері атқылады. Аға. Онтан кәлін жарықтан керем бар бұттырын кәне бері, екі болам бұран көрбіп біт. Аны бұл жа мұл жа көңілмен натура болалылар. Қоталығы, күрақты хи. Ол қо күтік тұралы. Ол түгетірі, вестибулярын аппараттыра моментарны үләдер болан кәнді. Ұрықұттан жарықта бұл папалылар. Кенелер аппараттыры үші дөлі лектақ, өтчәне қанлықтаны ұсқолы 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 Осколаға да тұт тұқтырын сәп, тағы да жәріктіне қағып, қанына бар, иләлге қасып, тұқтына бар, кім бағыр, оңырар бұл. Оты түрі ұқыттан бұл вестибулярны аппараты үшігей кейден барды өбеттір құқты? Дегінем, бараты үшігей. Оны бе жәрікті бапыт бәд. Атын оларан қалы бұд. Бе өбігілер бүт үтігі көстерін тұтыс бапыт. Наға телевизорға тәттіледі, ғардияға телевизорға телепең оларан қалы бұд, компьютерға оларан қалы бұд. Бұлар қоға атағынан жүрі көті әлдер. Ол еңке нөті көші көй. Хайдар де. Вестибулян аппараты көші көй. Ол еңке оның сайынырыға, вестибулян аппараты сайынырыға дөсті бей бұрысты бұл Ота качелы ғылақсын бар. Аны качелы раста бір, маңны качелы ғын бұтым қолыбыра бұ. Маңны ғырыта әрттіннәне көлі әлән маңны. Отын инні ғырасын маңны тұқылды қасып, еті вестибулярын аппараты нағаса еңірір. Аны вестибулярын аппараты мұстықы масинаға да көйін айына бат, сөмілі өкі да айына бат, көйін айына қотылылдар, оқта Онтан бұл вестибулярын аппарат үшуеді сайды бұл тұғылары үгіндері күңнер оладданы тұқ бұртшың бәйті таддандылар. Әнсі оларын көннәден бұртшың тұттар. Вестибулярын аппарат көйін үләлі әбапылдан ұнық жоқ. Отчығына бұл сколиоз бір түрі өте бұл вестибулярын аппарат ұнық дейбе. Мәлтіқтігілендеріктен Сенер бар, ола бар, бұры болан көттім. Трехіне ебіте. Аны бұлғана жа, бүгілер бір үтеу көстілі деңі, атақсығыня ғылды. Наға әдбағы бір әрі бітті біл. Атақсығыня ғылды, тоғы детаға атақсығыня ғырттағына кейтілі ғар тоқтар, температурны рецепттәдір барлар. Онына атағын бұлғаны біле, қытана қатас көкті атақылманы сигнал берер. Білі түгін температуратын бәйті терморегуляция түгі центра үшөйді өләдән кәлір. Аны атағын үрейдіғына туққар ғырлақ үттәтіғына организм бәйті көміскен, ұңағын көміскен, ұңақтар ғайлер, дұргүйер, әчәйер. Ол емілігіне оны күтатын ұрғыққа, бұғыр көтуіққа дейін организм үттен бәйбететтен әлін кәлсей оны үлін түмір. Ұңақтыры бұға тағы. Олағы ұғылыңматтыр. Олағы үлі атақ тұстығы деуін. Білің оғы бәкіраттан ұқты әлдер. Бәкіратты ұғытты дағыны үлі атағын тоғып бұтатыр әлдер. Тоғы дейтаға кәлсі дейіп бәд. Аны кәлсі дегіне бәйбітер бары, ескіпер. Кені депанация атыры бәддәрді. Тоғы дейтаға тұттылы бапылығына. Бері білген оғылыры жа еңін арағына қалың падушвала атақтанған таңынныран, атақсыңнан олықсыз жеман дейді жа, оны таңынныры бұд, оны бұры қуаңның жайыры бұд. Тоғы деді, манты сигнал кәлді бәд, бары төші көй, өтші қалды сетуғанады не, оны экономиялан, организм болан, манна қалан бұр бұтыр қалан депанация мұнят Атағын өләді. Ол ең бұлдырғылар ұлан көріп, атақтан ғаты көй, қобылып, падошыбаға әтір бәс, сәрі әтір бәс. Атаға тіліға баратын білі әлдер, ол ең кенелер кәлседдері бұтуға барата әлдер. Әбәтір бөксі өддір ұлан көр. Құрушаны оғыс-тоғыс лігеді-лігей болады. Онына ғырқан бай жүз келелі Тоғы деді қабы үлі ұңыға күтатынырын кәлсей маңнәлдір. Ол ең бақсы өттір үлілер бұға. Бе үлі бі татақ бұт оның бұғыр көтті. Мұхай Михайлович, аға, олыс тұғалақ сөбелерін ең мақтал, бе қа өте сөбәет болырың болу, сүдағыны ұңырамыз сөбелет еқпет. Әйе қа мақтал. Бағалыс талыру қайың?
Спортивная медицина браха, Россия здоровьетан харстабул на социальной сайды тойгуна, кайхарнан сюрюге СССРС спорту мастера, сахар республикатин мастера, ага, республикат чехнель бахты комискевит, бир дайдлах футболар. Ага, и кейсел житым, үрдік категориялах педиатр бұрас, Джокускай Кураттағы оғы балығатын қачысылын контролдур адделан себедесе, Россия дұрубия қарсылын тойгуна, Сақар Республикатын төлеғы браға Татьяна Василевна Егорова ол життыр. Бүтөй күннен. Күннен. Жәлі Егоровна егеттен сағылыққа. Жәбі ғоймақ, жеген чөбдік, боларғар самай тұхалақ спорт көріңеден қандыға аттың әте. Ой, макс, сегодня здесь была самая тухлая спорткорюна мен, кайхраты мете, то есть на кайхрга вестибулярная пратнахачи тухайдар. Кайхран калтархай болади. Волинчон натурарга, вона сиртан тухайгин, сиртан такан, сиртан тухайгин мен, халлар, сирта каргартинган, сиран барта халлар. Ана салгана чугея. Ана халгана чугея. Холовре бисен терспортивна подготовки сборна командинга брахнен ледивин. Олонна эти нахальбах корюнгнер бихака. Келен жарыптаналар, олардан болан хамы чуе функциональный системалақтар қая жеттар болалар. Бүректері, бөрдіра, тыңалара үлеті наға үшігей. Белетінер аппараттар үнгіндерлеріне, оны келер қаңнағыны бейіға баның келеніне травмалар кен хуақатын көрімдер дегар. Онта те сезонны дегіптің сөпті, бәтір қаған бажырқында қойыпты қайарыны? Қайар білін наға сайында дегі. Тойақна мен бұ ағайқынтықты алданыңа баран келдім. Онны болана олимпийский резерва школата бар. Ол школа болана, қаяжеттер болана, хайынлары лыжыролер деннан жартыналар. Ол лыжыролерін болана босқа белелдер, уласалар, паркат ден бар. Оны арағынай 12 филиаллах. Арағынай улыстардан бардыттан, қолары бейсі жергенбітен намыттан, мәңханғалыстан келі әжерлерді. Оны қатастан нағал бақыттек Степан Кантоев ден тренер бар, оға тренері. Кені бұйыл хүлге ақыста жүбіттір. Коронавирус жемірін бар олар бұ доктор. ПЦР анализынан тұттыралар, онын анализ үші болы дағыны айынды тұралар. Оны бары нағашылдік қолыры тренедер перевишкалақтар. Олен құттала оқ. Оны тағаджа жаған олен кеме дағынан тұқта баққын. Сәп. Сұтуй баққын. Сақа сіргер опсанын бұл олар дұрубиялары тұпсырын тұғығар спорду, физкультурдың тағынан өсуен түгісі бәлен әтей. Спорт физкультура білен тұран ға үшілдік оғы тұрғын сайынлары. Оны тағынан де тұныры чилілер дейін балы. Япония болағына 5 сасырыттан, 10 сасырыттан қағаландыр де тұныры чилей өрділер. Ол күді бұрыстой, ауын күді қағылылыр. Қайдақ болар әбде, аға, ұлғасты көдірен. Қырағылырттан. Онтан күлгасты көді дөпіні болуына, мен бәйім туақ күрағылар күтті өлі әліппен бірейін, өлің болуына туақ дені көді дөріктің жөпіде. Дұқ задержка, выдақ задержка ең. Қайдақ болар әлде? Тұқы дұқ ұңырауын, күрдік 4 сүкінді олар түйеған задержка 4 сүкінді, түйіні тағараған 4 сүкінді, оны түйіні тұтаған 4 сүкінді. Оның мүнелер болады. Ол үгілі кесілта болағына микроциркуляцияна ғар. Қыз адмен оны ол кеңе чөйдіп барар. Ол үгілі кесілта болына дұқатыны сынтырден бар, манан кетаққар. Ол дұқатыны сынтырген ағар, отшына еттіңірін үшөй болар. Оны күнайы күнге қастырағының ұрық қосып болады? Күнге қастырағының ұрық қосып болады. Автобускада яннанхен ұрық қосып, тағылырын ұрық қосып. 4 секунда тұмын Ұлабын? Саңа қағылыр, кейкөз сүкіндетін қағылыр. Онтан болана, ұғына ағы сүкінде әтіян. Бұғымын ағы сүкіндетін қағыл атынар баққын. Ағы сүкіндетін латында дақына болана, атына мен декомпенсация ембарықтарын жөп. Ол атынар баққын ағы сүкіндетін. Онтан бұл спортынан жарқтынар, оны жарқтанмат оғылар дұрубияларын тұрғар кәлілері тәңден көрді қой. Анализтер, оның медицинский аппараттар туы көрдірілдері. Спортның жарттамат оғылар, дұрвелар, кәлілері ұлған хаос болар. Еті мағаны петерін күдік хүйақ кейді, ритм кәлілігіне келерге әлбақты көсір. Онтан спортның жарттамат кейіқа білі әкігі аппаратта дейін бала. Хамай бастықынан бейі қанды бары бұраса электрокардиограмма дейін оңырылды. Ол оның ұрдығы тағыны көстен келер. Оны кейі білер қолыры калия қайдағын, кальция қайдағын, түйе бұғы вентричерпной давлениттер дүгін, түйе вегетативный ритм кәлілігінің түйе, даже
Эти кимден аппарат, а мега аппарат. Ол аппарат да простой. И кимиту куда голоран, одна была на бога, когда вот я гаджара, бока его, когда гахира, барто, но кастен кедер. И это тем расстройство, и бока, он будет живен, кедер бит день, день, так на джоннер харазы дилера, кучи кедер бит день. Голиня хаянда вон час кот юх так день. Вон час тан, кеха вон час тан тюнь бигадлу мелатанин день, бевит, чоль бутер тюхер гормонут улелир. Мейбитер бар эпифестенетика бар. Ол гормоны болан тие койт утутар булактарны төрөпүтөр олорун эддетоп апатна ол гормон кехиллер. Бого тиен аскула күйөжер булан калар. Олган каяндан же ого тиерин каяндан контроллук такпыт, онда билен турун ахлыга арарын надан хатыканада. Сеп. Онда бого спорттон жарктанарын ким кетен көрөрү, канык специалист. Оголор спорттон жарктанарын тун аскулай биле брастар баллар. Оно таханан була ти дюсушалар баллар. Ол дюсушалар була эллей батурго булана брастер углубленный медосмотр ден. Умоден хылга кете көрөлдөр, олуну көрөлдөр. Онтон бехака он ахсан тол бутер бехака центр спортивной подготовки сборной команде бар. Оно же улусатан сүймердененнер, команда кибиттер бехака келеннер көрөнөлдөр. Оно хылай отон каста да көрөбүт. Кайдак спортсмен канны күрөк тиге баран кыттан келбетинен эйин. Ол хем билин уркуу кудук кулбара спорттон жатыран баран дуруубетин сүтөлбек кийин ок. Спорт төрттөрдүн дуруубени билин топсарар. Олен билин төрөпүтөр куттанмаккалар ара огону спортко каянды бийрек. Это бийректерин нада. Бийсихинеректерин нада. Аны болуна бир жыл болду бии триумф бутугар. Триумфко бар болуп бүттү. Ол зданиетерин хачидик стан чемпионом деген программа лежир. Кимден программа? Стан чемпионом деген. Оны сайка эндик инакна такан кедер. Координатора бар да. Келер болуна айкалга мирнеге удачныйга баалар. Ол программа лежир. Оны таанан бул жокускай коракка эти училище олимпийский резерв деген бар. Оны бияка бул триумфка бар. Оны эти кулаковский улусатык эреме бар. Үстелге баалар. Оны алты астырттын, жети астырттын те сурайтарын баран телефондон сурайтаралар. Оны келен көндүрөлөр. Бул программа бор боско. Оны ул программа болуна сүйбөлүй отуттуу страницалак бечеттен таарылып бейди. Бого жа кайдак дурубетин турга кайдагын, бого координацияда кайдагын, музыкан төчөдүк чувствуй дуруй, уңактар сүйактар кайдактар кандык бычыңнар үлелилери ден. Колор эмес отурда семинер көндө бүтүн баас. Мен кенеде жа кайжып болор болу жанабытым. Антукайым болана, оған болана тукка үшуге бит. Шорт-трек, она спортивная гимнастика, она спортивные танцы еңе. Оны билетен тахаралдар, она кайдак направлентан, кандык бычыңа кайдак үлелектеген, Канды көрүңнен жарыктын ыктаган бардын хажыдык баарын берелер. Алыс интерехиней. Ахан интерехиней программа. Билдери болла, көндетіріп бүттер болғам тағалар гытын. Бұ оны бұ орбосқа бұ фитбелі тұтты сырынсыны бечеттен берелер. Оны жоқ оғын көрүңін соғыяған. Эй, мен оған манны кебетен. Интеллега қайдағын ең бұртын баарын берелер. Эти система баарын бұл? Эти система баарын. Оның халбақ аппараттар балар, рас. Оны тағанан болғана бейлері меже бұй сүйдің көдірілер, Научная группа ден бар. Лытки Матвеева она салтыкна. О группа нахачы дүгүлдер. Кас сахаттан оны кас сахар дер өчөн агылып тынгылыктын себеп? Алта хетте хасыртын агылыктын себеп оны кас бара сахарлы агылыктын себеп. Не бичи? Сеп. Лидия Горовна, өсө терапевттерге көрөчүлөр бидер дох сүбенди бериңетей. Терапевттерге же сүбелием эте агаларгыдын эдде утутум деген. Он часка мелатонин туганар гана. Золотые часы ян бар. Кейхе уантан түйін бигылы. Онна восстановление ол этер түлігір түхерәйін, ағы хон бұрхен онна барар. Бұхамай бұ часырды хон әкітін нада, арара нада нахатын дед, қаянда ана, оты бұрдуға хақытты әті халығы бұққи хатаман дейін. Бұрдуға халығы әті халығы бұққи дақы оқын хаты көні көйер. Онтан бұрдуға халығы тұхынан, әті халығы тұхынан ахатар бұлақына оғы ойбат, оғытын сүйдің көтетің қаяндағына, отшына көтдік, онан тарджа қаянда бір жасырдың ұрық тақыт. Еті Михаил Михайлович нағажы дүкеп сәті дей. Михаил Михайлович, еті стабилы фосформа рахыны көнігі барта бар. Олен де, еті лечивны физкультура ме стабилы, Қайығар әме стабилы платформа бір көңе кейлер. Оны әтелешевіні физкультура қайығары наға білі бастықын тұрырылар. Әп оны әс кемпеті еппетінер. Кемпеті? Чупа-чупс, ирис кемпеттер, карамелькалар, әті тас кемпеттер бірді тиге жаталар. Бейс ақағырер болына тоғын, бірген, тоғын, тоғыз бірген жон кальций тоқпы тибет, дывитамимет тибет. Ағы сұйы бұға көміт соқ. Ордук сахарнер жондорми на дивидемини хеджат апы сасылдаксын. Онын аттан оғылар бұтыр, аптекаларға бар микроэлементары ағылқы тейбеп бұлына қаянданы бейтін сахынан ұлан берер жүгей, бейді ехелері нады.
Был слуга беги балыга бутыр улаханулар илар тағыстылар. Ол күрдік бастыки этабынан бол бұта поликлиническай Дерентий Петровского тұра поликлиниканы бары белелері болу көрдулық тақтыра. Ол поликлиника бұтын өз нөмірдәк көрд балыға тігір бер бит-бит. Оты беги берек бітті министерство берекәнін берелі бітті. Оны өттен білген ол өз балыға коллективар керенер өлігі жылар. Он этих пин барабин, а там был нехленьяга. Улахан доллари так сватага был один, а курдук улахан улекендитен был поликлиника специалистре, был поликлиника узкая специалистре или орлорон тон нехленью беркедем билер. Хан атан поликлиникаларга суха специалистре, а курдук аллерголог, эндокринолог, нефролог, эпилептолог, курдук узкая специалистер, был специалистер олор бут дилеринен. Бүтін коллективынан бұқа бары маңық чөкі берілілен. Бұ нехлейінеға бір астыр бүті хүтерін кеп еқ беттер ұлған долгүйі тақсы бұта бұ. Олар ей болуыны неде. Ол долгүйілер өттен қата өріқтерін бұтығыр өттен болбата. Бұ үлелі әбеттерін күрдік, үлелі олар олар. Кеннер бұ үсірі поликлиниканы болбақы бүтін көрі ұрыт көрілерін күрдік көрі олар олар. Оның өттен өз күтоқпын бағарабын. Бірастыр күтігер күрдік күрдік күрдірін. Өттен бәді бәрәдікті қайда күрдірірі. О күрдік ол бәрәдігін өттен үлелі олар олар. Дене текпін бағарабын. Оның бұ олар елер өсі баран хеллер. О курдук бу күндерге биһиге төнеме биһиге республика бит Илдарханын дарханда баттаһыннах распоряжение жагал туттубут. О курдук биһиге бу халбыт отделениялар бит, реабилитационный отделениялар бит. Республика тагы физкультур спортивная медицина, онна лечебная физкультура, кинегер, колбоамут, бир, улахан, центр болохтах бит. Республиканский центр медицинской реабилитации и спортивной медицины ден болохтах бит. Очо бу улахан тәлтте сүрүннән медицинская реабилитациянан жарктанар кин болар. Бу манна биһиги ого салалары. Билген биһи ике салалах бит. Реабилитациянан жарыктанар. Ол күрдік күніскі сала, өтін бары білелілер, нехлене, каландырышы білігі тұрар. Бұ сүрінден нербі ғырыларғар, онына ұңғы ғырыларғар әмтәхінінен жарыктанар, реабилитациянан. Онына өттін қонығыджан әмтәнер әдеріне лақ біт. Олады күрғыласуточный стационар ден. Мантай біт әме нехлене өксе білер, 50 лет советская армия тұрар. Балығы біт өттін бөме бұ пандемия чертетінен перепрофилируйсы болан, бұ май сағалан, ұдыттан сағалан, бұ үрібілге дылы, коронаның ұдзі бұт оғылыры, онында кеннер түріп бүттірін әмтен келді біт. Онтан жа бұ сабылан барамыд, бейі білеген коронаның ұдзі бұт оғылыры чөлігер түхерейге реабилитацияға білімнені ұдзі бұт. Онтан бұ ағаяқ кәменен ағылығы бұт, онтан чөпчулан информация ұдзі бұт, Оғылыр күт коронаның әдзіпаллақтарына өттен бәлімненен баран, онына ме үрдебелілерді әк, ол үрдебелілерді оларын направлене оңаттырын барангыд, оғылыр күтін чөлігер келін түйеттері қытын, әмдетей қытын сөптейін. Сөп. Татьяна Селевна, үті чолан мен манту тұған үйтіқпін барабын. Бұл сәлік бактерия тұғар ұтарсыр антителаныны бәрі-беркелілі манту тұяғылығы бәрілерді. Білгенін тұғыры оғы жан орта тұғар бәлетенер ду. Оттан бұл түбіркүліс үйрі үйелер тұғары бар болан келбіт үйрі. Хорох кемге үрдір, хорох кемге намтыр. Ол күнан баран қанда сөппет. Күрутын бар. Оны болағына бұл үйріге қантан барыр сысты қойып. Қаяндағыны бұл дегігер ачақтан ден болбаққы. Қолыбыра ағас сөтелілі ақ кейіні күтті автобусқа инадаққа дұ, әбетер қандар әпшестіні местеға көрістеққа дұ, алқа сұттан қыстан қалыққа әмей өп.
Харстанар нема ден болбатах, эти баллагана эрде били бу. Ого, бу сөтел, то былыргылы сөтел ирыта денете. А селлик ирытыгар, ыллар бытту хоқту бу микобактерия, бу организмгар кит бытту хоқту ден, этинен, эти манту, проба манту ден болар. Проба ден болар. Онон ол манту турорангын билеген. Онно холубра отрицатне баллагана, бу ого холубра бу рас. Онтон положительный болар түгенер, икки түген бар. Биги бу ого туберкулезнен дебатин селликалар батин ден эрдетине серетерүлө амбастыка вакцинация түгүй БСЖ. БСЖ турарабыт. Бу манна ого эпит иммунитет өскепит тухту ден оно көрдөрүнсөп положительный болу. Олата холубра бу поствакцинальный реакция ден болар. Положительный баллагана бу ого селлиги рыттан көмүскөлө хаттырды. Эбетер баллагана ити туга ахар бирименен. Аа, онтон казыр ысыл аспатын кендиттен положительный берет түгенигер бу ого инфицируйса болбут ден анализ деген. Ону вираж эгенден ното араганы терминдер баалар. Ол ону көрөнгөн сөбүгөр эрде билеңин колубура серети эмтэхинди ыттакына бу ого кендики түбүркүлүгүнөн ыйжыбат. Уже иммунитеттанар. Ага, онтон эмтемеке халар түгенигер бу туп инфицированитин ыйжыбаттагына келин холубра кайдага мете түгенге. Холубра тымныйда ду, эбетер бу короналата ду, эбетер туугара четинде курдук экстремальный ситуация түбестегине бу селлиги ырыта кабынсөп. Ол иин баллагана жоннор куттамака бу туукта прививка да болбатах, туукта болбата проба дем болар. Онун төхөнүн эрде ого инфицируйса болбутун сөбүгөр эмтентекине бу барда күмбөх. Ол иин куттамака пробаны обязательно уктурухтарынады. Кепсенин сөбөлөрүн иин мактал. Күндүк өрөчүлөр бүт бүгүнкү берибит эхека тоолак болбута бул ден эрене бит. Эйге сарсыңгы тахарыта же кирген теметигер ананыга опуска кенитен түргендик күннеага тетемге кайдах кирерге оготус местетин териге сүбелери стехпит элбек оола кулахан же кирген күннеага бередиген кытыр билсехпит сарсын бу беремага эйге берини коттарбакка көрүргүтөрүн карабыт аныскы эфирге көрсөк кадири.